¿Sufres de calor y tu ventilador no te ayuda? Conoce el BTN006 de Navia. Altura de 116 centímetros. Oscilación de 65 grados. Pantalla LED. Indicador de temperatura ambiente. Panel táctil. Temporizador de hasta 12 horas. Control remoto. 3 modos de ventilación. 3 diferentes velocidades. No es solo un ventilador, es confort.